Lo que vamos a ver hoy justamente son los sonidos del universo y vamos a hacer una integración. Vamos a tomar contacto con nuestra madre tierra, la madre Gaia de nuestros pies. Vamos a poner o ubicar las palmas hacia arriba de nuestras manos, apoyadas en nuestros muslos, en forma relajada, sin tensiones. Y allí donde estamos, vamos a tomar conciencia de este espacio, de este momento, aquí y ahora, en este momento presente. Vamos a darnos cuenta qué pasa en nuestro cuerpo, qué pasa en nuestra mente, cómo estamos emocionalmente. Hacemos un recorrido rápido. Vamos a tratar de dejar los pensamientos del día o las preocupaciones a un lado para concentrarnos en esa parte divinal, en nuestro real ser, que vive y palpita en nuestro corazón. Y vamos a compenetrarnos con esa esencia, entregándoles nuestra voluntad, nuestro libre albedrío, para que sea Él quien decida, que tome mejores decisiones para nuestra vida. Dejemos que nos guíe en este camino. Entonces decimos: amado Padre, Madre Dios, aquí estoy en este momento santo y sagrado, y te entrego mi libre albedrío, y te pido que me mantengas consciente en este momento, para absorber esta sabiduría que es tuya, que no es de ninguna personalidad humana, sino que es la sabiduría del universo, y por lo tanto es tu sabiduría. Y quiero pedirte que me ilumines, que me des paz, que me des calma, que me des tranquilidad, para que yo pueda sentirme bien en todo momento, llenarme de energía positiva. Amado Padre, Madre Dios, Cristo, Espíritu Santo, te doy las gracias infinitas y te pido que me predispongas para escuchar tu sabiduría. Gracias, gracias, gracias. Tomamos una inspiración profunda. Bien, vamos a ver entonces qué es la frecuencia solfegio. Vamos a ver que el término solfegio tiene que ver con un método que se utilizaba de notación musical en la Edad Media. Y justamente los cantos gregorianos son de esa época, ¿no? Se utilizaban para enseñar canto y la teoría musical. Esto lo sabían los antiguos, sabían cómo se manejaban estas notas musicales. Y bueno, justamente los cantos gregorianos es uno de los más conocidos, ¿no? Y bueno, estas frecuencias generan una resonancia con las células del cuerpo. Nosotros escuchamos cantos gregorianos y bueno, sentimos como una paz, ¿no? Sentimos como una elevación. Empieza nuestro cuerpo a resonar con esa melodía de paz, de calma, de relajación, de algo sublime, de una conexión con algo superior. Yo creo que todos lo hemos sentido, ¿no? A diferencia a lo mejor de otras músicas o que tienen otras frecuencias y que a nuestro cuerpo le provocan una alteración, ya sea psicológica, a nivel mental y a nivel del cuerpo también, porque provoca toda una aceleración del corazón, aceleración de la presión cardíaca, en fin, que no son para nada beneficiosas.
Este tipo de música tiene una frecuencia que nos aporta, y nos aporta como una tranquilidad, nos aporta paz. Bien, entonces hay 9 frecuencias solfeggio. Y acá están esas 9 frecuencias que tenemos entonces la 174, 285, la 396, la 417, la 528, 639, 341, 852 y 963. Ahora, ¿por qué son estos números y no son otros números, no? Que tienen una relación armónica entre ellos y, por ejemplo, son divisores o son múltiplos. Y vamos a ver algo, una nota de curiosidad acá que también me la aportó Javi, que se dio cuenta, que es justamente que hay un patrón en 369, aparece justamente cuando sumamos estos números, ¿no? Entonces, si nosotros sumamos 174, nos da 12, nos da, y después si sumamos a la otra frecuencia, nos da 6, si sumamos y reducimos los números de la otra frecuencia, nos da 9, y así tenemos 369, 369, 369. Y muchos le llaman a esta frecuencia la frecuencia Tesla. Y bueno, realmente fíjense ustedes que la mayoría de estos números, la mayoría, son impares, salvo el 6, pero la mayoría son impares. Y de estos números se dice que el más elevado es el 9, porque es como que en varias expresiones de la naturaleza, del cosmos, el 9 contiene a todo. Incluso si vamos a la numerología, el 9, por ejemplo, es como la finalización de algo, ¿no? Cuando estamos hablando de un periodo de tiempo que empezamos el 1, que es el inicio, el 2, que marca otra cosa, el 3, que marca otra cosa, y cuando llegamos al 9, fuera el corolario de todo lo que hemos venido viviendo. Así también se traduce en la naturaleza, así también en el universo. Entonces, ¿por qué se le llama la frecuencia Tesla? Bien, primero vamos a ver un poquito quién era Tesla. Tesla era un investigador, un ingeniero eléctrico, un inventor serbio-americano, y él estaba como muy metido en esto de la frecuencia 369, y dijo, si conocieras la grandeza de los números 3, 6 y 9, tendrías la llave del universo. Y justamente él se refería a que era esto como un patrón, como un código de creación que se repite en la naturaleza, se repite en el universo, y él creía que con estos números se podía crear y manifestar ideas. Él, por ejemplo, hay una anécdota que antes de entrar él daba la vuelta a ese edificio 3 veces. Bueno, puede ser alguna de sus rutinas. Él tenía algunas rutinas así un poco extravagantes, por eso lo llegaron a considerar como el científico loco, ¿no? Y en algunos casos, bueno, puede haber llegado hasta la obsesión. Sin embargo, no estaba tan alejado de la realidad. Sin embargo, para la época en que él desarrolló todo esto y todas estas investigaciones, el mundo tal vez no estaba preparado para adentrarse en estas cuestiones tan místicas o tan abstractas,
y él era como un adelantado en su época. Después, bueno, sus inventos se fueron retomando en el tiempo, considerando que él es el padre de muchas cosas que en la actualidad se utilizan. Pero volviendo a lo que nos interesa, él tomaba muy en cuenta este patrón, él se había dado cuenta que existía un patrón y que justamente era el 369. Por ahí, en algún video que hemos visto, dice que hay que hacer afirmaciones repetidas a la mañana, 6 al mediodía y 9 a la noche, siguiendo justamente este orden que tenía y esta organización de los números que tenía Tesla, ¿no? También se dice que hay que repetir veces, que son múltiplo de 3 también, o 45 veces, que son 5 y 4 9. Todo tiene que ver con esa frecuencia 369. Bien, vamos a ver entonces una por una cuál es el significado de las frecuencias. Tenemos la frecuencia 174, ¿y qué nos aporta esta frecuencia? Bueno, elimina el dolor físico y energético, un efecto analgésico, también la regeneración celular y se asocia con la conexión con la tierra y estabilidad emocional. Y justamente al estar en conexión con la tierra nos va a dar seguridad y coraje. Yo diría que esta, la 174, como es una de, digamos, de esta frecuencia, es una de las más bajas, no por eso que sea menos importante, tiene que ver con el cuerpo físico, es algo como que yo lo percibía así, no es que lo haya leído en ningún lado, sino que lo percibí que tenía más que ver con el cuerpo físico y las sensaciones que tiene el cuerpo. Por otro lado tenemos las 285, que, bueno, ya nos vamos elevando un poquito, ya tiene la armonía del sistema energético, la curación de tejidos y órganos, también con la revitalización del cuerpo y la mente, y aumenta una sensación de bienestar, facilita la relajación. Acá puse los cuencos tibetanos porque aquellos que pueden graduar el sonido y la frecuencia en determinados instrumentos, como por ejemplo los cuencos tibetanos, y lo hacen, por ejemplo, en la 285, aumenta esta sensación de calma y de paz. Nosotros, oportunidad de estar en un encuentro para promover la relajación, hacer una práctica de relajación con estos cuencos, y realmente tiene un efecto de calma y de paz que llega a todo nivel, no solamente del cuerpo, sino también de la mente. Uno es como que estuviera volando, ¿no? Como que estuviera volando cuando tiene esa oportunidad de escuchar a estos cuencos. Bien, tenemos la otra frecuencia que es la 396, que es una frecuencia, me parece muy importante porque libera la culpa y el miedo y también el trauma emocional, es decir, que nos permite liberarnos de aspectos, emociones negativas, y lógicamente que por ende va a facilitar el crecimiento espiritual y el autoconocimiento. Es como que nos permite acceder a otro nivel de nosotros mismos, que no es esa frecuencia tan densa como es el miedo, que ya lo hemos visto. Por ejemplo, el análisis que hacía de Hopkins de todas las emociones más bajas y más densas, el miedo era una de las más bajas.
Entonces, combatir justamente esa emoción tan negativa se puede hacer con esta frecuencia, la 396. Y vamos subiendo y tenemos la frecuencia 417. Es una frecuencia que nos permite el cambio porque limpia la energía negativa y nos hace sentir apoyados cuando estamos en esos momentos difíciles, porque también trascender esas limitaciones y esos problemas permite y promueve el crecimiento personal. Entonces, esta es una frecuencia que nos permite trascender los obstáculos. Tenemos la frecuencia 528, que es una frecuencia muy importante porque va directamente al ADN, repara el ADN. Entonces, de acuerdo a lo que nosotros necesitamos, es la música que nosotros podemos elegir. Todas van a ser buenas, pero si nosotros necesitamos algo específico, por ejemplo, en este caso, que activar y reparar nuestro ADN, vamos a elegir esta, la frecuencia 528 Hz. Entonces vamos a elegir una música que tenga solamente esta frecuencia. Que los números no son en realidad numerología, no es 528-528, sino que 528 son 528 Hz, o sea que es la frecuencia en que se mueve el sonido. No es el número en sí, sino que es 528 Hz, ¿no? Que es una medida de vibración musical. Entonces, justamente esta promueve la interior, otorga transformación y milagros, da una sanación a nivel físico, emocional y espiritual porque es la frecuencia del amor. Bien, y pasamos a la otra y ya seguimos elevando la frecuencia, que es la 639 Hz. Esta tiene que ver todo con las relaciones, porque mejora la comunicación, permite comprender, permite expresarnos mejor, es como que una empatía, promueve sentimientos de compasión y paz y de amor, ayuda a perdonar y liberarse de resentimientos. Entonces, si uno quiere específicamente para algo de este tipo, puede escuchar una música que tenga esta frecuencia que es 639 Hz. La próxima frecuencia es la 741. Aquí ya hablamos de la intuición y de la ciencia porque las despierta y también desintoxica, limpia todo el cuerpo, permite la creatividad y podemos resolver con los problemas, ayuda a la expresión de pensamientos y sentimientos de manera más clara y más efectiva. La próxima frecuencia es la 852, que ya está más cerca de la conexión espiritual y justamente permite llegar a ese orden espiritual, facilita el despertar, darse cuenta, ayuda a conectarse con la sabiduría interior, que tiene que ver con nuestro ser, permite sintonizar con el propósito de nuestra vida, nuestra misión, y lógicamente nos da una gran calma y claridad mental. Y llegamos a la última frecuencia, la más elevada, que es la 963. Ahí contiene todos estos números tan mágicos y poderosos y por lo tanto es conexión divina. La conexión con el todo se dice que es la frecuencia de Dios, la conciencia pura, la activación de esta conciencia superior, iluminación, y justamente activa la glándula pineal.
esa antena que nosotros tenemos y que en otros utilizamos para conectarnos con el todo, pero que se fue atrofiando en la medida que fueron pasando los años y los milenios, y que tenemos que volver a activar para tener esa conexión directa con el todo, y que también, a su vez, la glándula pineal permite el tercer ojo, el ojo que todo lo ve. ¿M? Así que bueno, estas son las frecuencias musicales más elevadas. Esto ha sido lo que yo quería entregarles para que ustedes también lo practiquen y lo vivencien.